Ha gwelloc'h c'hoazh pa vez karotez gant kalz a bour en o zouez. Er pod bras war an daol da gresteiz hag al loia vras en va asied bemdez. Ha goude-se, silzig gant yod patatez a ro din nerzh da harpañ betek an abardaez. Me gav mat restachoù da goan bemdez. En asiedad leun-bourr, el, er penaos er volennad leun a laezh, hag a-raok mont da gousket en-dro er-maez, da gemeret ur volennad ear, ha war-laez, ur frapa-kousk betek ar sav-heol hag er-maez. D'ober en-dro el liorzh, da welet an diañveañs, hag en ti. Dijuniñ, bara-mann ha kafe-laezh. Ha me chomet treut-ki daoust da se. Ha c'hwi mont a ra ganeoc'h? Ah, deomp atav, peogwir pemp ha pevar a ra nav. Unan, daou, tri, stagañ mat ar c'hi. Pevar pe bemp dra disheñvel am eus da gontañ deoc'h. Ha da gentañ, Ur vojenn gozh bet desket din gant va zad-kozh p'edon me mousig bihan tout ha me o vont da gousket en e wele. Paternoster Gwilhou zo bout, aet eo an tarv en e roud, aet eo ar mevel war e lerc'h gant un torchad koloker. Pa oa en em gavet pennastreat e oa dilostet neat. Pa oa en em gavet war an hent bras en oa paket ur pechad taol-bazh. An hini bihan en e wele, kement a c'hoarzhe ma n'oa foeret en e wele.